Shalom. Waras marihita saluhutna ruas HKBP Sabusurung. Urian itu hatta tabu kama ibadah saat teduhun marihita namarede sien bukede nomor 457 ayat sada dot ayat 2. Urian itu hatta hatan dibata dihita di bagasan manogoton imana tersurat sian Matius 5 ayat itu songonon madidok mertua mana asiroha aisyasiad donasida lapatan ni asiroha imana dohot makilalahun na dihilala ni dongan dadaholan padohan alai tutu dohot do makilalahun jala dohot marperpahenan. Molo di Lukas 10 ayat 25 saat 27 ima taringok tu halak Samaria na asirohai. Ise do na didok Jesus na asiroha. Malim si boto suratido. Manang na halak Levi. Horong sian horong ni malimido. Manang na halak Samaria perdoseido. Puasa didok halak Samaria na asiroha. Ala ibana do na dohot makilala jala na mangrupi na hona samuni daun di pasiring ibana songon na binahin ni malim dohot halak lepi asiroha marhadumu doi tuholong ni roha dohot na marpamuati manang na ulo manesa hasalaan ni dongan asirohatta mulo di bagasan holong ni roha hita mangrupi akadongan na mangadopi hasusaan dohot akka na marsitaunon suang-songoni asi rohata mula marpamuati rohata tu akadongan na marsala tu hita ido ubahin na didok mertua mana asi roha mertua mahita mula makaholongi dohot marpamuati alai tung mauldo tutuju panghita di paranguluan holong ni roha na tutu tarlumobi ma akan nasay marpamati turungan na holong na marpabuat do godangan sugoni roha do tahinajat tubul tu akan na mabahin hasalaan tuhita didok Jesus do di parupamaan taringok tu namani sasalan idongan ima di Matius 10 ayat 21 1 ayat 25 marsirain rainan jaladang tarsirang na manesa doho na disesa tungsongo dia masih sauni debata hasalata mulo hita sadiri pe dangulu manesa hasalaan idongatta tunggo hama jupakita asiroha ni debata mulo hita sadiri pe dangulu asirohatta maradokon dongatta mulo asirohani debata tu hita puasa dang olo asiro hatta turungatta di padurhon debatado asini rohanai di bagasan Yesus Kristus ima di Yohanes 3 ayat 10 jalatung masay balgado holong ni rohani Yesus tu
hita akka jalma perdosaun disesa dodosatta jala di payas sian nasa hagiduhun ima di sada Yohanes sada ayat sia. Sia-sia donang hita ay ganuk jolma adong bedo hahoranganna ganuk do marsitaonok kita ganuk bedo adong lungun ni rohana alani i rikok do asini rohai di hita parhitean ni asini rohani debatado nang ganuk hita ido ubahin na ikon taulahon asini rohai rak marasini roha mahita ay diakka na marasini roha do jupang asini rohani debata jumolo do tajalo asini rohani debata dapatut ma hita pe ikon marasi ni roha. Amin. Martangiang mahita depata Jehovah amanami na berhabangsa di bono gijang wala tema idok hami ali Tuhan alarang ipasat ho hatami tutonga-tonga nami ima namar syajar hami lau manisa asalaan idongan nami jala marasi roha hami tulungan nami songoko marasi roha tu hami ali Tuhan perboboi ma hami mangulahon hatami ajar-ajari hami lau paboton hatami tuaka dongan nami ali Tuhan perdosa na gudang do hami uras sama hami sian dosa nami i asa tama hami hawaran ni pasum ali tite guarna anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 722 ayat sada dot ayat 4.
mahita mangido tangiang di tangiang ale amanami. Ale amanami na di bono gijang, saya penarbadia magwarmu, saya roma harajonmu, saya saut malam roham di banu atau ngaon songon na di bono gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari, saya sama dosa nami, songon panesanami, di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Onang hami togihon tu pamujunan, balua mahami sian pangago, ay horo na puna harajaon, dohot hagogoon, rori hasangapon saleng nileleng na. Amin.